Oke teman-teman, hari ini tanggal 2 Desember 2024. Saat ini saya berada di Indramayu, tepatnya di Rumah Sakit Angker cuy. Rumah sakit ini terbengkalai dari tahun 2016. Di bagian sini terdapat kalender terakhir rumah sakit ini digunakan ya. Dan penyebab terbengkalainya rumah sakit ini dikarenakan faktor intern yang saya nggak bisa menyebutkan detail karena apa di video ini ya. Dulunya rumah sakit ini menangani pasien gawat darurat dan pasien yang melahirkan. Di bagian sana terdapat kamar bersalin dan kamar operasi juga cuy. Mungkin nanti aku bakal telusuri ke sana ya teman ya. Untuk bagian sebelah sini terdapat kamar-kamar pasien juga teman. Memiliki puluhan kamar dan sekali lagi benar-benar sayang sekali untuk sampai saat ini tempat ini masih dibiarkan terbengkalai ya. Wow. Kamar-kamarnya udah kotor semua teman. Dan masih tersisa ranjang-ranjang pasien serta inkubator cuy. Ya, wih. Gak tahu kenapa ketika masuk di ruangan ini seluruh anggota tubuh saya mulai mengkorok nih teman. Dan mitos-mitos mengenai rumah sakit ini. Rumah sakit ini informasinya sering terdengar suara tangisan bayi dan sering ada penampakan wanita yang mewujudkan dirinya di sekitaran rumah sakit ini ya teman ya. Di sini juga masih ada ranjang dan ada ruang perinatologi. Mungkin dari kalian yang kerja di medis bisa bantu aku ya, ini ruangan apa cuy? Ya, langsung aja kita menuju ke kamar operasinya teman. Dan di bagian ujung sana ada kain putih yang ini buat halus sih ya teman. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wow. Bagian sini juga masih terdapat ranjang-ranjang pasien cuy. Yang udah ditumpuk-tumpuk seperti ini ya. Dan ada inkubatornya lagi. Oke. Dan masih tersisa beberapa barang-barang medis nih cuy. Ini masih ada obat-obatan juga nih di sini nih. Seperti obat bius dan obat apa lagi nih. Melakit. Gak tahu nih obat apa nih cuy. Asli men, tempat ini benar-benar gokil ya. Ini sepertinya kasir nih, yang bagian depan kita sini ya. Dan di sini ruang operasinya masih terdapat beberapa properti dan sebagian udah hancur parah nih teman. Dan kabel-kabelnya sepertinya diambilin sama tangan-tangan gak bertanggung jawab ya. Oke. Assalamualaikum. Wow, astagfirullah. Siapa tuh? Halo? Seperti ada sesuatu cuy. Ya. Ini untuk operasi juga nih sepertinya nih. Allahu Akbar. Apa tuh? Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gak tahu ada suara apa, cukup keras juga ya teman ya. Oke lah ya, mungkin kita sampai sini aja. Jadi buat kalian yang penasaran seperti apa tempat ini ketika malam hari, kalian bisa pantau live streaming saya. Kita pecahkan mitos-mitos tentang angkernya tempat ini dengan cara live streaming di tempat ini jam 8 malam nanti. Baiklah teman, sampai ketemu nanti. See you.